Ndifuna bayazi loo nto abantu. Ayesithi ke amacebo dala athi mina ndifuna uyobhubhela emzini wami. Yile nto yenziwe nguNgangomhlaba. Ngamkhapha umhlekazi wayongena kulaa ndlu akuyo ngoku uqinisekisa into yoba ulele kakuhle kulaa ndawo akuyo. Sizayamthatha ke ngosuku lokugqibela. Siyokumbeka phaya ekhaya. Zifikile ke imbalelwano zovelwano phaya ekhaya kangangubani kamongameli uCyril Ramaphosa sifumene neka Patrice Motsepe sifumene. Ndinibulele kakhulu bafundisi ngokuba nizosiphathela le nkonzo. Njalo ungasekhoyo wasifundisa into yokubana singaze siphathe nayiphi into sifake intlanganiso abafundisi bengeke. Ndokuqala le simhloniphile. Thetha ukuthi ke ngalo mazwi ndiyabulela. Kodwa niyazi ba le cawe nikuyo yekangubenzulu. Siyabanga. Bayilanda ngapha ekhaya. Nansi nangoku isitishi sayo sasilapha eklabhani. Inkosi uNgangomhlaba ke abantu bebemthanda bathe babomphathisa nengubo ebomvu. Isithanga sobugqirha. Ndiyayazi into yokuba bakhona abantu ebeberhalela ukuthetha ngomhlekazi. Nxebe thu asinawukwazi ukuthetha ngaye sonke. Nam ndiyazama nje ukukhawulezisa. Xa ndilabele friend ndiyonwaba kakhulu.